Halo, halo, witajcie moi drodzy, ja jestem Niklaus i taką testujemy nową metodę nagrywania, znaczy nową, no niekoniecznie nową, ale na dwie kamerki, żeby było widać dobrze, co tutaj otwieramy i tutaj, żebyście też mnie widzieli, będę wam tu pokazywał rzeczy i tu, także przejdźmy do rzeczy, bo dostałem znowu paczuszkę, dostaję tych paczuszek w duże ilości od dłuższego czasu, bardzo mnie to cieszy, bo ja bardzo lubię je otwierać. Dobra, ja sobie to zrobię bardziej cywilizowanymi metodami, czyli nożyczkami. Puśćcie sobie tam w tle, jaką muzykę uważacie za słuszną. No, to jest to, co się generalnie domyślałem, że będzie. Nie jest to skrzynka czarna z Tupolewa. Za to jest to czarna skrzynka z Pixelboxa. Czekajcie, bo wy tu macie odbicie lustrzane. Ja zrobię teraz edycję na żywo, pyk. I już nie macie odbicia lustrzanego. O, tutaj muszę bardziej pokazywać. Dobra. O, folią wyciepujemy. Jeszcze tu wpuszczę trochę światła. Się zrobiło ciemno nagle. Oczywiście jak tylko chciałem otworzyć. Dobra. Pixelbox, moi drodzy. No dobra, już nie przeciągajmy, bo wy się potem nerwujecie, że Niklaus 15 minut gada, a 3 otwiera. Dobra. Dup, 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 dup. I teraz ja to spróbuję zrobić jakoś tak delikutaśnie. Teraz światło zaś jest za mocne. No nie dogodzisz, no nie dogodzisz. To jest praca z naturalnym oświetleniem. Ciężko sprawa. Dobra. Tororo. Rarara. Mi się tutaj nie mieści to wszystko. Dobra, po kolei. Słuchajcie, co tu mamy? Conquest, naklejka. To jest conquestowy Pixelbox. Mam nadzieję, że to będziecie dobrze wszystko widzieć. Nalepeczka, dobra. Nalepeczka zwyczajowa, pixelboxowa. Taka. Znaczy to jest nalepka? Nie, to jest, sorry, to jest dykta jednak, nie nalepka. A tutaj jest Witaj Geeku. O! A tego pana to chyba kojarzycie. Ragnara Lodbroka. Widzę, że będą fajne rzeczy. Dobra, po kolei. O kurde. Złota moneta. Złota moneta. Czekajcie. Ja wam to tu pokażę. Taka moneta. Tutaj na tej monecie jest co napisane? Winterfell. A to jest chyba z Gry o Tron coś. Ja nie oglądam Gry o Tron. Dlatego ja nie mam pojęcia, o co chodzi. Z tyłu jest jakiś gościu z takim piesełem. Spoko, będzie do rzucania orzeł czy reszka. Idealnie. Dobra, no tak. Figureczka jest z Gry o Tron. Oberyn Martell. Taka figurka. Taki pan. Może tu to będzie też widać dobrze. O. Także teraz sobie to otworzymy. A, bo czekajcie, ja to zrobię tutaj. Wszystko na miejscu. O. Ciekawe, czy mu się głowa kiwie. Znaczy od piwa się głowa kiwa. Kurde, jak jest gorąco. Musiałem zamknąć okna, żeby nie było jakichś dźwięków z placu niefajnych. Głowa mu się nie kiwie. No tak on wygląda. Tak on wygląda. Ma taką dzidę. Czy to się fachowo mówi raczej włócznia? Nie wiem, czy jest jakaś różnica pomiędzy dzidą a włócznią. No taki w każdym razie. Chopeczek, takie rozmiary. Można porównać do głowy. Fajny. Będzie do kolekcji. Chociaż akurat nie ogarniam za bardzo, kto to jest, bo nie oglądałem Gry o Tron nigdy. Ale może kiedyś nadejdzie ta pora, że naprawię ten bunt. Dobra. Teraz, jakie to ciężkie. Patrzcie, coś takiego tu mamy. Tajemniczy pakunek. Jakiś taki. Kurde, dobra. Rozrywamy. Co to takiego, kurde, jest? To jest, kurde, superancki kubek. Patrzcie. Superancki asasynowy kubek. Ja asasyny bardzo lubiłem, dopóki nie zaczęły wychodzić te nowe. Ale jedynka, dwójka i dodatki na zawsze w moim sercu. Czekajcie.
To otworzymy może bez rozwalania na odmianę. Czy jest jakaś metoda specjalistyczna? O, chyba się uda. O. Dobra. Trzeba go będzie wyparzyć oczywiście. Kurde, fajowski jest. Patrzcie, tutaj jest taki napis, znaczy tu jest symbol asasynów. Tutaj z tej strony mamy napis Assassin's Creed. Fajny kubek na kawkę, jak najbardziej na propsie. Spoko. Sobie odłóżmy tu. Wywalmy. To bez to takie... Przepraszam bardzo. Tu się patrzeć mam, bo tu mnie widać. Tu nie. Pamiętaj, by polubić nas na... Mamy jakiegoś bryloka. Czy się go do brylok, nie wiem. Brylok to chyba ten, co w brylach łazi, nie? Mi się wydaje. Dobra. O, tu to wiadomo, co to jest. Taki kurde troll, patrzcie. Można sobie do kluczy na przykład przypiąć trolla. Będzie wam trollował. Albo na ucho sobie założyć kolczyk i zauszniczek taki, o, tak? Dobrze mi? A, dobra, nieważne. I co dalej? Kurde, co to jest? Ja wiem, co to jest. To jest na rękę. Takie fajne coś. Nie wiem, jak to się nazywa. Wristband? Coś takiego. Dobra. Już wam pokazuję i objaśniam. Assassin's Creed BioWorld. No, to jest takie coś. O ile się nie mylę, to się robi tak. Kurde, jakie to jest sztywne. To się zapnie w ogóle. To się zapnie. Mam małe rączki. Chudziutkie. O, jeszcze sobie włosy przyczasłem na ręce. O, patrzcie, nie umiem zapiąć. Problemy techniczne. Ale czekajcie chwilę. To jest takie... Kurde, to zapięcie jest mocne, fest. Nie chcę... O! Poszło. Takie coś. O. Fajne. Ktoś jest fanem asasynów? To akurat takie coś, widzicie, mi się to nawet na tym wąższym ledwie trzymie na ręce, bo ja mam takie rączki chudziutkie. Ale jak przypakuję i mi zrubnie łapa, to akurat będę się prał. Ale co można, co nie wiem. Tak, nie, tak nie. Dobra. I finally moje ulubione. Czekajcie, to na razie wytorpcymy. Stąd raus. O! Ciekawe, czy tu się nagrywa w ogóle. Fajnie by było, jakby się nagrywało w drugiej kamerze. Koszuleczka. Koszuleczka, z tego co widzę, to będzie StarCraft. Warcraft. Czemu powiedziałem StarCraft? Never surrender Warcraft. Taka koszuleczka jest. O, tu pokażę. Taka fajna. Co prawda ja w Warcrafta nigdy nie grałem, ale hasło Never Surrender jest mi oczywiście również bliskie. No, moi drodzy. I to był Pixelbox z tego miesiąca. Mamy tutaj co? Zbroja, twoja część łupu z Westeros, posążek wielkiego wojownika, kielich mocy do dobrej kawy, wyposażenie bojowe, trofeum z bitwy pod Ogrimarem. No, moi drodzy, to był Pixelbox conquestowy, że tak powiem, orzeł czy reszka. Jak zawsze wygrana. Ja wam dziękuję, moi drodzy, pięknie za uwagę. Jeżeli wam się film podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli dostaliście Pixelboxa, to pochwalcie się, co w nim mieliście. I to tyle. Zapraszam na Facebooka, na streamy, na G2A. Wszystko macie pod spodem w opisie. A ja lecę. Cześć!